Малтанах официаллӑ хроника. Пирӗн республика урлӑ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме пуҫлакан пуйӑссен Мускав, Хусан, Екатеринбург магистральне тепӗр ҫулталӑк ҫурран тума тытӑнаҫмалла. Ӑна хута яма кирлӗ мӗнпур ӗҫлӗ хута кӑҫалхи октябрӗн пӗрремӗш тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле, терӗ паян правительствӑри канашлура Михаил Васильевич Игнатьев. Тунтикунхи йӑлана кӗнӗ планеркӑра республика Пуҫлӑхӗ яланах чи ҫивӗч ыйтусене хускатма тӑрӑшать. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Федерацин тӗп Атӑлҫи округӗсене тата Атӑл тӑрӑхне ҫыхӑнтаракан чукун ҫул пирки пӗрехмай тӗрлӗ пухура калаҫаҫҫӗ пулсан та малашне сӳтсе явмалли те пайтах-ха. Питӗрти экономика форумӗ те, Владимир Путин правительствӑра ирттернӗ канашлу та ҫакна аван ҫирӗплетрӗ, тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑшлӑ проектӑн Хусана ҫитичченхи маршручӗ Раҫҫейӗн ултӑ регионне пырса тивет, ҫав шутра пирӗн республикӑна та. Ҫӗнӗ магистраль Чӑваш Ен экономикине аталанма хӑват пама тивӗҫ. Хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Ҫула 2015-мӗш ҫулта тума тытӑнмалла. Ҫавӑнпа пирӗн строительсен те ҫак аслӑ стройкӑна хутшӑнмашкӑн хатӗр пулмалла. Республикӑн транспорт министрӗ Михаил Янковский палӑртнӑ тӑрӑх, чукун ҫул Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар, Етӗрне районӗсемпе те иртмелле. Ҫӗнӗ лини тӑршшӗ 1620 ҫухрӑмпа танлашӗ. Пуйӑс ҫул ҫинче сакӑр сехете яхӑн пулӗ. Сапсан ҫулне хута ярсан Мускавран пӗр-пӗр хулана пӗр-икӗ сехетре ҫитме май килӗ. Республикӑра пурӑнакансен те Раҫҫейӗн тӗп хулине хальхи пек ҫур талӑкра мар, виҫӗ сехетрех ҫитме май пулӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшӗ. Федерацин бюджечӗ мӗн пур тӑкакӑн 70 процентне саплаштарӗ. Ыттине уйрӑм ҫынсем хӑйсен тӳпине хывӗҫ. Пулас чукун ҫул валли ҫӗр уйӑрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене вӑхӑтра татса памалла тата Чӑваш Енрен кирлӗ ӗҫлӗ мӗн пур хута кӑҫалхи октябрӗн пӗрремӗш тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле, терӗ хытарсах Михаил Игнатьев.